Шупашкарта пӗрремӗш хут баскетболла выляссипе Раҫҫей кубокӗ иртрӗ. Пирӗн республика чысне Шупашкар хурчкисем команда хӳтӗлерӗ. Ӑмӑртӑвӑн пӗрре 16-мӗш пайне тухассишӗн тӑватӑ ушкӑн вылярӗ. Вӑйӑсене курма республикӑра пурӑнакансем чылаййӑн килнӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑрту пулнипе ҫеҫ мар. Ҫулталӑк каялла йӗркеленнӗ Шупашкар хурчкисем команда ӑнӑҫлӑ вылять. Каччӑсем аслӑ лигӑна хутшӑнса Суперлигӑн Б тапхӑрне тухнӑ. Раҫҫей кубокӗнче вӗсен Хусанти Уникс, Ярославльти Буревестник тата Тамбов ушкӑнсемпе выляма тиврӗ. Пӗрремӗш вӑйӑ Тутарстан ушкӑнӗпе пулчӗ. 78 44 шутпа хурчкасен ҫӗнтерӗвӗпе вӗҫленчӗ. Вӑй-хӑват илсе ҫамрӑксем тепӗр икӗ ушкӑнпа та ӑнӑҫлӑ вылярӗҫ. Виҫӗ вӑйӑран виҫӗ ҫӗнтерӳ. Халӗ Шупашкар хурчкисем Раҫҫей кубокӗн пӗрре 16-мӗш пайне хатӗрленеҫҫӗ.